Tangba ang mai chai tongo ta phuru. Phungo, tangba saka bono. Hingke ang phone bokhok sika sokta. Hingke ang saka bono, tang nwng phone atirok khe bokhok bokhok ba. Kisa walai kheno ang hinai sang kunu ya le sakta. Tang atirok khe bokhok, hingke aphuru atini ang jol jaga hingke atini bokhogo sakta bo. Norok nurun nuklaikha? Ehe, chwng nuklaiya kho. Bo pha phaikha nong nogo? Phaiya kho. Nwng bo thaiya kho na? Ang thaiya kho, bo phaiya kho. Oh. Hingke tabuk nono je obo hai je rang transfer khlaimani, bo bank o transfer khlai, ba nini thani bo je rang transfer khlaimani proof to de tong? Aro to kwrwi, mane bo ano khaio State Bank rohor. Mane a boi khe nini thani to de tong? Boi hingke yong ni se. Nini yong ni? Ani yong ni. Hingke nwng tamo wansuk, tamoni bagwi rogo thwi khna? Karon norok to bo bai hamjak lai kha, hingke kwbangma chop choli lai kha, hingke tamo wansuk nwng je nono kuno thwimani karon rok sama rok tora tong, tamo wansuk nwng? Kun saya na, kuno kaisa phone nosto wngnai call khaiya tongo do. Phone srangwi ano call khaiya no sao bo. Hingke ang gosikha ta kon sao bono. Hingke ano call khaikha. Bini phone srangwi naiya khe call khaikha ta. Hingke ano saro. Tini takhai ang bo tongma kha kok saya wi rok sao do ano. Tongma kha takhai kana kaphuma kha rok sao ta ano. Ebo je samani kaijakna rok hinwi o kok le bwswk jora twi kwbwi? Kaijakna rok wng sao do. Hingke ang bo kuno kaijaknani saka. Nwng yang tongmaya hingke chini phai tong phai di rok sao do. Chikon khe yang tongnai alka chalainai ta sa wng saka. Yang ra bodol ra chalai tongo ta wng saka bono kha bo bo kosi chana ang rok wng sao ta. Hingke nono 6-7 lakh rok naharkha hin sama rok kai? Abo aswk nahaya, joto 14,000 rang wngkha. Oh, hingke abo bo haino sao na? Haino sao, phone paidi hinwi hwnmani ang phone paikha ta. 14-15 hajar aswk rohoro na? 14-15 hajar rohoro ta. Tabuk je hasteni luku, tabuk social media rogo kwbangma nini mungwi je kok hamya eba majra berjagwi tongmano, je thwi thangjak takhuk Devis Debbarma bo nini mungwi kok silchawi tongo. Abole bwswk jora kubui nwng je bo nono 6-7 lakh rang naharjakha abo hai je kok nono swngmani. Majra bermano rwgwi tam sana muchung? Ang sana muchung hwnkhe, prothomo game o malai do chwng. Bo game o malai? Free Fire game bo. Chwng thwnglai thini hwnkhe ani dol masa tongo. Ani dolni yaktwi bo ano hamjago. Nini dolni mung khai? Ani dolni mung hwnkhe Biswajit Debbarma. Para boro bini? Aro ano boni wngno. Takarjala? Kaijakha bo. Hwnkhe bini yaktwi sao do, ano hamjago hinwi. Hwnkhe haiphano ang gosiya ta aphuru go, hamjakya sao ta. Hwnkhe bo, ang bono saka, ang dol hisabwi tongnani, ang atwi hamjakmaya, saka bono khai ani dol bo sao hamjakdi pha. Hwnkhe dol no hinwi kok salai tongkha chwng bo bai. Hwnkhe tei 2 mas kok salai kheno bo bai. 2 mas kok samani yagulo ang hamba thaka choli thaka to chwng amo atwi hai kheno. Hwnkhe ani phone hamya hinwi, charge tikiya hinwi bo ano rang rohorna sao phone paidi hinwi. Hwnkhe ang nahariya saka bono, hwnkhe nahadi sao bo ano. Hwnkhe haiphano ang uansuk naikhe nahana muchungya saka, hwnkhe bo sao, ang nini chwla se wngna bwla, nwng ani bwrwi se wngna bwla. Nahar hinwi tangma tongsa, ang nwng bai kaijakna hwnkhe nahadi sao bo ano. Hwnkhe haiphano ang uansuk naikhe ani horo sama dino ang, aphuru ang accept khailiya, nahaliya do, saliya. Hwnkhe tei dino ang sarkha bono, na ang nahar se muchungya saka bono, hwnkhe haiphano bo sao ano, nahadi sao hwnkhe akon ang gosikha do. Hwnkhe bo ano 2500 rang hoka. 2500 rang hogwi ta kaisa maso 6000 hoka. Bo maso khai 8000 riya bo? Bo abo tei sindal bese rendi nwng pura sindal sibla bes nwng pura rendi sibla khoni bwrwi pura nwng chalak si pura asta ano atro hino ta sindal rok no haiphano ang kisa misa hinjak bai kunu saya bono bini kok phirokya bono ang haino tong tongo waisa waini hinjakma bai to abo kunu na koya bwlwi. Bo thwi thangma nwng saida ma? Ehe ang saimaya. Hwnkhe tabuk khai saima khna bwle? Tabuk saima. Hwnkhe tamoni bagwi thwinani swkang nwng bai kok rok samani oborok hai toda tong? To, agi rok to walai ya, ham ham thang do, ham hamwi thanglai o, tei chwng kwnwi. Hwnkhe walai phano bo ano ma bo sam ta, ano mo waisa naisidi rok sao ta bo. Ang khe tei wngliya, ang somoi rok tango bo. Hwnkhe phano ang bo hamjak tongo, hwnkhe ba ang bono map khaio. Khai wngya bwle. Hwnkhe tongo tei kheno, hwnkhe o tabuk last o hwnkha, hwnkhe agi rok to paikha. Last o hwnkha hwnkhe kisti ang game thwngkha, game thwngkhe ang joljagwi phone bo ongsikha do bo. Hwnkhe ano Masni pore, 8000 ni pore tei bwswk rikha? 6000 rohor. 6000. Abo tamni bagwi bo rohormani kwlai? Phone paidi hinwi rohor ano. Hwnkhe aboni bisingo tei kubuni rang rok rohor nono? Abo hwnkhe haino o game rogo ani offer phai hinwi top up khaidi hinwi bo ano jotoi 1500 rohorkha do. 14, 15, 15,500 nono total. Abo agini hoka. Puila ono hojak abo? Agini hojak o, ano o je phone paidi hinai. Aphuru hoya sini hojak do. Hingka hingkai tabuk ulo hingkai 320, 350 da busugo. Hingke aboni yagulo bo tamni bagwi le nono aswk kwbang kwbang rang chakha, rang naharwi ang bai kaijaknani muchungjakliya ba, takhuk Biswajit Debbarma bo kiphil phaiwi nwng bai kaijaknani hinwi kok samani eba, sorry, Davis kok samani, bo je sak sak video swnambwi Facebook eba kwbangma social media rogo awimung rimale abo tamni bagwi obo hai kok sakna nongni bisingo tamo wnglaimani? O borok hai tamni bagwi rogo sakna nini mung khuwi thwinani swkang? Bo sao ah jaga o ani manwi nango wng se de bo. Baire khaima jaga ani manwi nango wng sao. Ya hai bono chwng bono manwi hona hinwi gosijak jotono. Tam manwi no hona hinwi gosijak? Phone. A je rang rohormani? Bo je phone, bo ano phone paidi hinwi rang homani, o phone no ang bono rohor sinai ta. Gosijak no, hingke bobo gosijak no, ao nahanani hinwi gosijak. Bo hoto koriya bo tang thwi thaka semiya. Okay. Bo hai nono bini friends rok je nono rang chao, obo hai hinmani rwgwi le nwng tamo sana muchung joto hasteni lukurokno? Bui baksa baksa ba saimaya na abo, abo ang nahani ang se saimano abo. Baksa ba bui ano rang thokai chao no hinai abo to. Ang to rang thokai chama kwrwi abo to, abo bai kaijak hinwi se tongo. Joto ang aswk naharo. Nini baba ma song sai de man, buphuru sai mankha do kiya sala? Baba song ma da? O je rang mani aphuru rogo sai mankha ta. Bo baire o bo ano rang hoi da phone paidi hinai. Aphuru rogo ang sakha ta nogo rogo. Chwng kaijakna se hin tongo hwnkhe ba bo bai. Hwnkhe aboni yagulo je baire rogo le bo tamo samung khlai tong hinwi nono sa? Ba bini nukhungo sabo sabo tong hinwi sa nono? Bini nukhungo hwnkhe bini bai tinjon tong pho, tei bini mwnai tongo. Baire o tamo samung khlaio hinwi sa nono? Bo hwnkhe sao amtwi baire o kunu amtwi nok mwrwkjak nai so. Mane tei nok kunu amtwi kunu khai nangya, sudu tei nok mane nok malik ta, nok malik phaikha hwnkhe. Je bukhuk phaitwi sakna tam rok wansuk abo? Abo khai do ang cheraino donam khaina bagwi. Ahaino phata tata do borok sajagwi borok sanaino. Ang cherai khai nahama kwrwi, borok chini account tongo, State Bank ni account tongo, borok puila hoka 8000, taksisa hoka 6000, ang cheraino phone paidi hinwi rohogo, bo sao ang cherai, ang game thwngmaya nwng bai, ani mobile le wngbo hinwi bo sao. Hwnkhe nwng phone paidi kunu wngya, nwng buino ta khaidi hinwi o chwla sao, nwng mo rangno nwng nahawi paidi hinwi o chwla sao. Hwnkhe amswkno. Hwnkhe tabuk je a chwlani nukhung bai to chwng khwnakha buma bupha bo kwrwi. Hwnkhe dead body rok bo tini phai tongo hinwi khwnao. Hwnkhe o je thwi thangjakni nukhungni lukurokno ba bini bibi bahanajwkno bo bahai kokrok kwcharna muchung chini o kokthoma thumnairokni bisingtwi bahai kokrok kwcharnai? Khaisika bono. Hwnkhe thwinani swkang tamoni bagwi nini sajwkni mung khuwi bo thwimani kwlaikha? Abono rwgwi nwng tamo sanani muchung? Abo to tamo hinwi sasinani ang to. Bo tangwi bo thwikha saimaya, bo baino kaina hinwi do tongo. Ani cheraino borok mas musi sajak, motwi masa ang phai tongo, ani mwnaino kaikhai nwng ano naising tongdi hinwi bo sai kwlangjak, chwng abo baino kaina hinwi chwng asalai tongo. Hwnkhe bono hino nini bono waiting rok makhai bini kumui sumui phano kok sakhai online rogo phano khai chwla tongo hinwi bono hino ani cheraino. I dol dol no number rok riwi rang khwlaini bwrwi thokai chanai besat sinal hinwi ani cheraino hino. Atwi hinwi. Hwnkhe tabuk ani cheraini mungwino kaisa o chwla bari khe kwlang thangkha. Aswk khe tonglai tongmani borok. Hwnkhe je rang 6-7 lakh. Cheraino je kwbangma bororok je kok majra berwi tongkha, rang chao ba thokai chao, eba khuk sitra bai kwbangma rok saka, tei oborok rwgwi le nwng bwswk jora saibai nini cherai bai a chwla je kwrwng laimani? Ang saimaya. Je buro chwng je buma bupha saimama khe bono je rang, o 14,000 rang rohor phuru chwng saimankha. Norok bai le o chwla kok da saka? Kok saka. Bo wala laikha hwnkhe bini baba phone o call khaiwi sao, ani no onyai wngkha, ano maaf khai didi, mo waisa naidi hinwi o chwla sa khai chwng sini cheraino tehe bujugwi tehe kok sari toriwo. Aboni yagulo je thwinani swkang rok ba norokni cherai rok je a chwla thwinani swkang norokno kunu call khai obo hai kunu message rok rida ri? Message khai do diya, call khai do khaikha. Khaiphano chwng bini baire nukthaka. Ani cheraini baire nukthaka chwng hinkha tahani baire khai di chwng saka. Nok bai kanya hin tongmani, tahani bare khai di, o bare no no ro sai sidi hinwi chwng. Mane bwrwini, nini sajwkni. Agi bo hino, bibi song hino, chwng hinka nok bujina naiga di, bibi no saka ta bibi call khaio. Sabono khai bibi khai call? Bini baba no khaio. Tamo cheraini bini baba no khai ro. Nini bwsajwk ani buphayung thani rang thokai chai sika, hajar hajar chai sika. Buphuru, o buphuru buphayung thwiya sini no. Nga chwng hinka nwng chwlani tamo kwlai. Nwng buji suji nwng naiga di. Nwng bujiya sini nwng bahai mo kokno saka. Chwng o kokno saka, bo bujina naiya, bo kudi ho, atwi hini. Bibi saharo. Atwi hini ta. Ga aboni pore hwnga atwi hai kutuk bai kha, bai khaino, ani cherai mungwi chwng bare nukha ta. Abo. Tabuk to a chwla thwi thangkha, hwnkhe? O chwla thwi thangkha. Thwimani tabuk to, je thwiya kani tabuk to dead body phai tong khe, bongni nukhungni borokno se bahai kok kwcharnai norok? Nokni nukhungni phaisingtwi bahai kok kwcharna muchung norok? Norok. Ang cherai bo bini jaga thikana kusno phano saimaya ko. Sudu saima kha bo agi bo thokai tongo. Bangalore, Hyderabad bo kam khai tongo hwnwi bo sao. Ang phaikhe nwng ang kaijaknani, ang mwnaino kaibai khai, nwng ano naising tongdi hinwi o chwla sajak. Hwnkhe chwng abo bai kaina hinwi chwng saka. Hwnkhe nwng ayang bo sachwng ani bini ma ba kwrwi hwnkha hwnkhe oro phang phaiwi kam khaiwi noni noni chadi hinwi chwng sajak. Hwnkhe chwla gosijak. Hwnkhe abono to mo tak to mo tei khe hajar hajar lakh lakh 4 lakh 5 lakh chao hwnwi ang cherai mungwi borok bare khe kwlang thangkha. Ao ani kok bujiya khna je tabuk to je a bwrwini, oh, sorry, je chwlani nukhungni borok rok to sai tongkha je nini sajwkno obo hai khe wngmani bagwi kok sanai je obo nini sajwkni mungwi je tabuk sawi thwi thangmani o kokno se je bibi song to tabuk a kokno silchai tongkha. Yangni bagwi se, a bwrwini bagwi se thwio hinwi, hwnkhe bahai kok rok sanai a bibi songno je tam bahai rok ta abo, abono. O bibi song bo bahai bujiya sujiya, ang ma cherai mungwi thwio hinwi bo bahai bo sana ba. Ang aborokno bo sao, borok buji suji kokno sato, samni sa, samni sa sato, bwrwini bukhuk twi de borok jobang khnaya kho. Bwrwino sungwi naitho bo bahai khe thwikha. Ang abono no sana muchungo. Abo hai khe ta sato.